Zola, si zebra yang Syria. Berlari-lari riang di padang rumput yang luas. Dari balik semek-semek, sepasang mata menjentik. Itu adalah hippo, si kuda nil pemilu. Zola menggampari dengan senyum lebar. Tetapi hippo langsung bersembunyi di dalam air. Tak putus asa, Zola menceritakan lulukan lucu dari tepi danau. Perlahan, hippo mulai muncul, tertarik dengan keserian Zola. Akhirnya, Zola dan hippo bermain cipratan air bersama dengan gembira. Sejak hari itu, mereka menjadi sahabat terbaik yang tak terpisahkan.